Ua maea ona paniniu le taeao, e le toe oo i ai so matou leo. Pau lava o lea, leaga e faigata ua faiva ese Lopepe i le faamalolou mai i le la itu o le vai, Faigamalo a Tutuila ma Manua, afio mai lau Afioga Fepuleai, faapea foi lau Afioga i le Laau na Fausia ma le mamalu o le faigamalaga mai Tutuila ma Manua, tatou tauai faatasi i lenei faamoemoe. Tau ina ia manuia la outou malaga mai ma outou tafafao. O le faamoemoe o le vaiaso lenei, ia faamuamua le taua o viiviiga, o pesepesega, o fatuga, o solo, o tini, o mea ia sa faatauaina e le Komisi ia faaautu i ai le vaiaso lenei o le Gagana, faatasi ai ma tu ma agaifanua a Samoa. A leai se gagana, ua po le nuu, o le mau lea a le Afioga ia Aiono Fana Filatagaloa. E moni lava, ma o le gagana e tuutuulimaina mai le tasi tupulaga i le isi tupulaga ia mea na tutupu. Malie tagifa, malie tagifa, tausi le futi tuaau, ai ai se tautai na te noa le i'a feai, mua o. Faamatala atoa i le faiga o le faiva o le selegamalie. E sele i tuaau ae le sele i tuapa, e leai ni malie e sele i tuapa. A o le auvale lea e pepese nei le toatele, o le sele i tuapa. That's very stupid. Aua o lau pepese ae le mafaufau. O le gagana Samoa e tatau ona mafaufau po o le a le uiga. O le uiga la lea, a sele le malie, e sele i tuaau, ae le sele i tuapa. Ua uma ona ou fai atu ia le popo e paupo, e ui ina lololo ma suamalie o le popo a Satani e. O le tuualalo lea a le loomatua i lana tama teine, aua e iu ina e to. Ma le faaupuga, e faaupu faapea le faiga o le tuualalo. Ua le otegia ae musumusu i ai le pese. O le pese ia Tufulele, o le pese i Manua, fia pese ma fatuga ma solo e fai i Malaetele. E fia pese ma fatuga e fai i le tama na tuutuifo ua satia le moa. Ua satia le moa, e i ai Samoa. Ua fia pese ma solo ma fatuga e fai ia Lu Fasi Fasiaitu i Fagaloa. O le mau lena a tatou i inei i Sisifo. E eseese a tatou mau, a o lea e teu i totonu o a tatou pese, o a tatou solo ma a tatou fatuga. Falaula e, falaula e o mai ia, o mai ia, o mai tatou o, se i tatou, se i tatou falogo i upu, i upu o le Malo. O le pese lea, Falaula, o le igoa eva lea a Moisifo i Faasaleleaga. E omai agai i Safotulafai. O le a le mea lea e tupu i Safotulafai? Aua o le pule. A lea e teu i totonu i i le pese lea. E tatau la ona malamalama ai tupulaga ma tagata uma lava, po o so o se tagata Samoa, ia malamalama i upu ma faaupuga o lo o i totonu o faatuga ma pesega ma solo. Oka oka lau hani o le gagana taufaasee. Lau hani faasilisili ou te faatusaina i se apa e lapi. E ese le lololo o le gagana Samoa, faatusa i le apa e lapi, po o se pisopo sili, po o se masi keke mai Fiti. I aso na e le o to'e mai ni apa masi mai Fiti. A outou tagai ai i le loloto o le gagana Samoa. A o le mea pito sili ona taua, i le taimi lenei, tusa nei ua 5 tausaga, o lea ua aloaia le gagana Samoa e tusi ai ia ni tusiga teelagi, thesis, tusiga teelagi. Na amata mai lava talu ai le finafinau le Afioga i le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese, ia faaaoga talatuu o lo o i ai i totonu i ina ia mau ma tusitusiga ma talatuu ma talaaga ma talafaasolopito o le atunuu, i talatuu o le atunuu. E le te i te i fai talatuu, e ala ona fai talatuu ona o mea na tutupu. Ia lea la ua aloaia ai, lea la ua fai ai thesis a nisi o alo o le atunuu, ua tusi lava i le Gagana Samoa ma ua faaaogaina oral tradition, talatuu. Ua le toe tau napa e toe o toe suesue ni mau tusitusiga a papalagi. O lea ua faaaoga talatuu a le atunuu, ma o se mea taua. Aua la ne i e faapea e le aoga le Gagana Samoa. O lo o i ai i totonu i ina talaaga o le atunuu, talaaga o le tou aiga, o ou gafa, talaaga o le nuu, le mafuaaga. Le tolotolo i Matautu, o le viiviiga o Apia, le alu atu a Matautu e tau ma le nuu. E leai lava se nuu e leai lona viiviiga, o lo o teu ai i totonu i ina ia faamatalaga ma talaaga o lea nuu ma lea nuu ma lea nuu, ma faamati'eti'e ai i ona faalupega, ona alii ma ona faleupolu. E oo foi i faifeau, o le nuu lea o Salani, e i ai le pese faapitoa mo le faifeau e igoa ia Solomona. Faifeau e igoa ia Solomona. O le faifeau lena na laveai le isi tamaloa na o le nuu i Susunu. Ae alu atu le faifeau oso i ai i le ogaumu, ma mu uma ai lona peleue, mu ai ma le isi vae o le tamaloa. E oo mai nei lava la e pepese ai Salani i le pese lea, e faamanatu ai lea mea na tupu, ae semeamanu ua leva ona galo. E i ai le pese i le taua a Salemuliaga ma Falesafune, lea e alaala mai le alii o le nuu, lea e taoto atu Salemuliaga ae fai le taua. Ia, o mea uma ia, o talaaga ia o le tatou atunuu o lo o i totonu o pesega, ma o i e fanau mai ai le aganuu. O le aganuu e fanau mai ai le gagana. O le gagana ma le aganuu o le ulugalii. E faamatala e le gagana le faiga o le taufolo, e faamatala e le gagana le selegalupe, seugalupe. E faamatala e le gagana i le avagaga. A sosolo le tama ma le teine, e faamatala e le gagana, e i ai pese e fatu e faamatala ai. Aua la tatou te tee ma tatou faapea, oi, faalogo i na pese o pese faa-Satani, e leai ni mea e tau o ni pese faa-Satani. It's your interpretation. O le mau la o lo o i ai i totonu o talaaga o mea na tutupu, o lou ola ma lou ola, o ou tuaa ma ou tuaa. O lea o le mau lava a le Komisi o le Gagana Samoa ma le vaega o le aganuu, tautuana lau gagana, tautuana lau aganuu, tautuana lau aganuu. Putiputi i ai, o lou tofi mai le Atua. Ia manuia tele le lumanai ma a taeao. Soifua.